Hola gente, estoy acá con esta, mira, esta luz, porque si no se ve nada, entonces necesito esta luz para... están cayendo rayos. Bueno, van a ver algo, ok. ¡Cabum! Ahí volvemos. Bueno, ya pararon de caer los rayos. Bueno, que tengo como un brillito dorado. A ver. No se ve. En vida real sí que se ve. No se ve. Creo que era así. ¿Qué te regaló? A ver. Ahí. No. ¿Qué es? Un mate y todo rojo con la bombilla. Y... No, a ver. A ver, esperen. Oh, mirá qué loca. Ay, está re buena. Bueno, acá está el silicona y Ariel verde. Así que vamos a empezar. Bueno, primero hay que, volvemos y ya la cortamos. Bueno, mi gente, ya lo tenemos abierto. Papá, me re asustaste. Acá ahora se ve mejor el polvito. Un poquito mejor, bueno. Vamos, ya está abierta, así que la vamos a echar. ¿Se ve? Huele a plasticola, en serio. Hay que hacerlo rápido porque esto se seca muy fácil. Bueno, ya está. Voy a probar con eso rápido, ¿eh? Hay que hacerlo muy rápido porque ya se me está empezando a secar, así que... Ahí está. Chicos, ya lo abrimos, así que acá está el polvito abierto. Le vamos a echar... Oh my god. Ustedes se lo están perdiendo, pero es que no lo puedo mostrar. Porque da mucha luz, yo lo sé. Oh my god. Se ve súper padre. Vamos a echarle ya de una buena vez el Ariel, porque esto... Chicos, cuando esté hecho el slime volvemos, ¿ok? Adiós. Bueno chicos, el slime no está quedando bien, nos vemos en la segunda parte, cuando el slime ya esté hecho. Cuando el slime ya esté hecho, nos vemos en la segunda parte.